алдымызда Геленваген көлігінде отырып жатырмыз. Кореядағы Геленвагендер Австралия мемлекетінде құрастырылады. Ең керемет Геленвагендер және тиімді бағада бізден аласыздар. Хабарласыңыздар. Сол қызу көк түсті нотадамыз, қап қара кетадамыз, ақ қара лентадамыз. Тайт районға досым, ағайындарға тосын, ренжітпеге тырысамыз, бірден көңіл күйге қосын. Автоматты түрде лаулай, алыстағы кила шалғай. Қасымызда неге қалмай, бәлкім содан шабыт алмай. Тайт, ураганда көңіл күй, ровна талтай. Барамыз арманға асығып, жатасы қиял мен жасырым болса да, мен сенімен таласпайым да. Қызықсыз мына сенің көз қарасың, бір теңгеге санаспайым да. Өмірде маңызды менің көбісім. Жылдарда көңілді күрсіндірмесей, шаттыққа толы ғұмырларды шаттана пайдаңа білсей. Hey, күліп ойна, қайғыруды қойна, батырларға жараспайды дәрежені бойлау.